seid ihr? Ja, herzlich willkommen in meinem Küchenstudio und Prost Neujahr. Wir haben uns ja noch gar nicht gesehen dieses Jahr. Na, das wird aber auch allerhöchste Zeit. Ja, und wisst ihr, was heute los ist? Wir haben Baumplünderfest, ja, und da haben wir ganz viel vorbereitet. Und ich habe auch einen Assistenten, Jürgen vom Servicepersonal, bitte einmal vorstellen. Ja, hallo, hallo. Das ist Jürgen, ja, Jürgen ist mein Assistent und Jürgen nimmt jetzt die Prölkers, die ostfriesischen Prölkers aus der Fritteuse. Ja, wir haben Prölkers gebacken. Wunderbar, kann ich euch sagen. Nicht? Wo habe ich die denn mal her? Ja, aus einem Krimi von Gabi Kaaden. Und da, ja, zeig doch mal. Das, ja, so. Und da müssen wir jetzt aufpassen, dass nicht wie bei Gabi im Krimi da ein Finger drin eingebacken ist. Ja, oder sonst was noch. Oder sonst was anderes, man weiß es ja nicht, ne? Ja, und was haben wir denn noch vorbereitet? Ja, und so. Neujahrskuchen. Huch, mein Assistent ist wieder aus dem Weg gegangen. Ja, das sind die leckeren Neujahrskuchen, nicht? Nach dem Rezept von Tante Lene aus Altenwerder. Und ja, die Kartoffeln sind auch schon gekocht. Die müssen nachher noch gebraten und glasiert werden. Der Grünkohl ist auch da. Guckt mal hier rein. Und ja, da ist schon Schweinebacke drin und Schweinebauch. Und da kommt noch Kassler zu und Pinkel und Kohlwürste und ich weiß nicht alles was. Ja, und heute kommen, und damit grüße ich jetzt erstmal meine Cousine Karin in Norderstedt. Hallo, Karin, hier ist Klaus-Peter. Ja, Karin, guck mal, was Karin mir geschickt hat zu Weihnachten. Topflappen. Finde ich ganz toll. Das hat mich total überrascht, Karin. Ja, das weißt du aber auch schon. Und ich möchte das auch noch mal vor allen anderen sagen. Die kommen heute zum Einsatz, obwohl sie eigentlich viel zu schade sind. Aber ich freue mich ganz doll darüber. Ja, und nachher so um 4:30 kommt der Besuch und dann geht es los mit Teilchen und Kaffee und Tee und dann wird der Baum geplündert von allen zusammen und hinterher zur Belohnung gibt es Grünkohl satt. Ich sag euch, das wird ein Fest und ich wünsch euch was. Mein Assistent ist weg, aber ich glaube, ich soll euch auch von ihm grüßen und ich sag dann mal Tschüss.